عطر الرجال، ولون الدماء مداد الجهاد، ولحن الرصاص ثغر الجنان، إليها سرجنا عنان الجياد. غبار المعارك عطر الرجال، ولون الدماء مداد الجهاد، ولحن الرصاص ثغر الجنان، إليها سرجنا عنان الجياد. فإن تقتلونا فلسنا نموت، سنبعث دوما. ТӀехь волу и тоба цу румхойн 50 000 волу тӀемалочуьнца чуьччу яханчу хенахьа, и румхойн эскарш цу кӀезиг йолчу тобан гондахьа ша хьера санна хьийзаш дара, и тоба аьттана хӀаллакйина дӀаяккхарца. Амма бусалба нах собаре бара. Шаьш латта ма-беззара цу керистан дуьхьал лаьтташ бара уьш. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, Абу Ӏубайдате ишар дира, доллу бусалбачу нехан эскар тӀелатийта аьлла. ТӀаккха СаӀид ибн Зайд, радияллаху Ӏанху, шеца йолуш йолу тоба а эцна, румхойн юккъерчу тобанна тӀелетира, Майсарат ибн Масрукъ кӀелхьарвоккхуш. Иштта МуӀаз ибн Джабал шеца йолуш йолу тоба а эцна, румхойн аьрру агӀор йолчу тобанна тӀелетира, Къайс ибн ХӀубайрат кӀелхьарвоккхуш. Иштта ХӀашим ибн Ӏутбат шеца йолуш йолу тоба а эцна, румхойн эскаран аьтту агӀор йолчу тобанна тӀелетира, Халид ибн ал-Валид кӀелхьарвоккхуш. Иштта чуьччу дахара бусалбачу нехан жима эскарре, румхойн доккха эскарре. ТӀом чӀогӀа буьрса белира, тӀом чӀогӀа сиха дӀабоьдуш бара. Цу тӀамехь дуккха а бусалбачу наха барам боцу доьналла, барам боцу майралла гайтира. Цу тӀамехь уггаре къиза тӀом бинчарех, уггаре майра тӀом бинчарех вара Халид ибн ал-Валид. Вайна ма-хаъара, цу тӀаман куьйгалла деш ву иза. Бусалбачу нахе хӀара де, хӀара ма де бохуша, амарш дӀасакхуьйхьуьйтуш ву иза. Цул сов шен куьйга ша тӀом беш хилла иза. Цу дийнахьа румхойн куьйгалхой леха а лоьхуша, церан куьйгалхой бойуш вара иза. ХӀунда аьлча хаьа цунна, и нах цу дарже кхаьчна боций, шайн ницкъ бахьана долуш, шайн буьрсалла бахьана долуш, шайн доьналла бахьана долуш бен. Цундела царех уггаре чӀогӀа болуш болу тӀемалой, церан тӀеман куьйгалхой леха а лоьхуша, уьш бойуш вара иза. Цу дийнахь румхойн 11 тӀеман куьйгалхо вийра Халид. Цул тӀаьхьа Халид, радияллаху Ӏанху, бусалбачу наха масаллина а валош дӀахӀоьттира. Муьлхха а тӀамехь цхьана къонахчо цхьа чӀогӀа тӀом бича, цул тӀаьхьа бусалбачу наха шайн юккъехь олуш дара: «Бийсан дийнахьа Халид санна тӀом бира цо», – олий. Иштта и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа масал хилла дӀахӀоьттира Халид. Иштта цу тӀамехь уггаре къиза тӀом бинчарех, уггаре а дукха румхой байинчарех вара Ӏеламчу нехан имам, кху умматехь хьанал, хьарам уггаре дика девзаш волу къонах МуӀаз ибн Джабал, радияллаху Ӏанху. Иштта цу дийнахь барам боцуш йолу буьрсалла гайтинчарех вара Къайс ибн ХӀубайрат. Цу дийнахь кхо тур кагделира цуьнан карахь, 11 цамза кагбелира. Иштта цу дийнахь тӀех майралла гайтинчарех вара ХӀашим ибн Ӏутбат. И тӀом дӀаболабелча, шен байракх схьа а эцна, и байракх шен тобанна юккъехь ласта а йина дуй биира цо: «Валлахи, хӀара байракх румхойн эскарна юккъе дӀайогӀур ма ю ас. ХӀара байракх дӀайогӀуша, суна тӀаьхьахӀотта лууш верг тӀаьхьахӀотта суна», – аьлла. Цул тӀаьхьа дуьйцу ХӀашим ибн Ӏутбат, радияллаху Ӏанху: «فوالله ما تخلف عني رجل واحد من جنودي». «Валлахи, сан тӀемалойх цхьа тӀемало тӀаьхьара ма ца велира суна», – бохуш дуьйцу цо. Шен йоллу тоба а эцна, и байракх румхойн эскарна юккъехьа дӀайогӀа чу хьаьдна иза. Цу румхошна ша чу хьаьдда воьдучу хенахьа, шена тӀаьхьахӀиттинчаьрга мохь бетташ вара иза. «أيها الناس, хӀай нах, شدوا عليهم, тӀелатар чӀогӀа делаш царна, أنا فداؤكم, шуна хьалхара сайн са дӀалур долуш ву шуна со, إنها غنيمة الدنيا والآخرة, боккъалла а дуьненан а, эхартан а хӀонс ю шуна хӀара, إنها غنيمة الدنيا والآخرة, боккъалла а дуьненан а, эхартан а хӀонс ю шуна хӀара». бусулба эскаран аьрру агӀор йолчу тобан куьйгалхо ша воллушехь, бусулбачу нехан уггаре а баккхийчу куьйгалхойх цхьаъ ша воллушехьа, шен тӀемалошка шуна хьалхара сайн са дӀалур долуш ву шуна со бохуш мохь бетташ вара иза. Цу кепара амалш, цу кепара гӀиллакхаш ду, цул тӀаьхьа бусулбачу нехан дегнаш сийлахь болчу толамца гӀаддигнарш, шайн тӀаьхьахӀиттинчарна уггаре а дика масалш хилла и къонахий. И амалш а, и гӀиллакхаш а пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьаэцна ду цара. Бусулба нах Шам-махка баьхкинчу дуьйна дӀа хилла долчу тӀамех уггаре а къиза тӀом, уггаре а хала тӀом бара хӀара. Бода тӀе баллалц лаьттира и тӀом. Ткъа бода тӀе беанчул тӀаьхьа румхой юхабийла буьйлабелира, амма шаьш баьккхина болу хаттал бахара уьш, шаьш хӀиттийна йолу ишалш чу ийгира уьш, юха ца бовлуш биссира уьш. ТӀаккха бусулбачу наха хӀаллакбан болийра уьш, байа болийра уьш. Цу тӀамехьа бусулбачу наха румхойх 80 000 тӀемало вийра. Цу румхойн доллу эскар хӀаллакдина дӀадаьккхира цара цу тӀамехь. Керист нахех болу тӀеман Ӏилман талламхой цу белхех цецбевлла, цу белхех ца кхеташ биссина. 27 000 тӀемалочуьнга муха хӀаллаквалур ву, шайн махкахь волу, керахь дуккха а дика герз долу, шайн доллу дахарехь тӀемаш деш кхиъна волу 80 000 тӀемало аьлла, цецбевлла биссина уьш, цу белхех ца кхеташ. Амма вайна ма-хаъара, цу белхан къайле цхьаъ бен яц. Веза сийлахь волчу АллахӀа бусулбачу нахана дина гӀо ду иза. «ينصر من يشاء», шен луучунна гӀо деш ву иза, «وهو العزيز الرحيم», ницкъ берг а, къинхетаме верг а ву иза. Ткъа бусулбачу нехан шахӀидаш гуттара а кӀезиг бара цу тӀамехь, массех 100 шахӀид бен вацара бусулбачу нехан. Иштта АллахӀа билгал болу толам белира бусулбачу нахана. АллахӀа шен ниӀмат доссийра царна тӀе. АллахӀа бусулбачу нахана ца дезаш хилла долчуьнца гӀо дира царна. ХӀун дара бусулбачу нахана ца дезаш хилларг? Цу румхоша баьккхина болу хатта бара царна ца безаш хилларг. Вай хьеха ма-дарра, цу хан чохь бусулба нах декъачу латтана тӀехь бара, докъур кӀезиг долуш. Царна кхин тӀедогӀур долуш гӀо а дацара. Амма румхой дуккха а докъур долчу латтана тӀехь бара, хӀора дийнахь царна тӀедогӀуш гӀо дара. Цундела и тӀом тӀаьхьатеттар бусулбачу нахана зене дара, румхошна пайдехь дара. Иштта и бусулба нах шайна тӀе ца гӀертийтархьама, цаьрга шайна зе ца дайтархьама, Джалута татол тӀера айманаш йо хаийна, хатта баьккхинера цара, ишалш хӀиттийнера цара. И болх бусулбачу нахана чӀогӀа беза ца беллера, новкъа деанера царна. Амма хӀинца АллахӀа царна ца дезаш хиллачуьнца гӀо дира царна. «كتب عليكم القتال وهو كره لكم», тӀом бар тӀедиллина шуна, амма и тӀом безаш бац шуна, «وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم», шуна цхьа хӀума ца деза тарло, и хӀума шуна дика а долуш, «وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم», шуна цхьа хӀума деза а тарло, и хӀума шуна вон долуш, «والله يعلم وأنتم لا تعلمون», боккъалла а хууш верг АллахӀ ву, шу хууш дац. ТӀаккха АллахӀа цу тӀамехь бусулбачу нахана толам баларан бахьанаш хӀун дара? Уггаре хьалха бусулбачу наха шаьш лело дезаш долу шадолу бахьана леладар дара. Буьйсанна гӀовтташ ламазаш динера цара. АллахӀе дуккха а доӀанаш динера цара, шайн толам боьхуш, цу мостагӀчунна тӀехь шайн гӀо дар доьхуш. Цуьнех кхачам бина ца Ӏийнера уьш, амма тӀеман план хӀоттийнера цара. Шайн мостагӀа цецвоккхуш Ӏадош хӀилланца ког баьккхинера цара, буьрса тӀом бинера цара, собаре хиллера уьш, шайн мостагӀчунна хьалха латта ма-беззара чӀогӀа лаьттинера уьш. Иштта цу бахьанех ду бусулбачу нехан тӀеман куьйгалхо говза хилар, хӀилла долуш хилар. Цу тӀамехьа тӀеман куьйгалхо Абу Ӏубайдат ибнул Джаррахь хиллехь а, Халида лелийна йолу говзалла, Халида хьегна долу къа цхьаммо а шена инкарло яр йолуш дац. Массарна а гуш ду цо хьегна долу къа. Шеца волуш волу 6-7 эзар тӀемалочуьнца цу тӀеман терза хийцина Халид, радияллаху Ӏанху.